Aşırı havalı bir klavye arıyorsan bu video tam sana göre. Karşınızda Ajaz AK832 Pro %75'lik bir klavyeye göre gerçekten çok dolu değil mi? Gelin ürünün kutusunda bizleri neler karşılıyor hızlı bir şekilde kutu açılımını yapalım. Kutusu birazcık kargoda hasar görmüş ama sorun değil. Hemen kutusundan çıkartıyorum. Okumadığımız birkaç doküman. Burada klavyemizin kendisi. Burada iki farklı şekilde kablo bizleri karşılıyor. Type-C, bu da Coil Type-C kablo. Bu aşırı derecede kaliteli ve havalı bir kablo olduğunu söylemek istiyorum. Şurada tekrardan bir okumadığımız bir doküman. Burada da tuşları çıkartabileceğimiz bir aparat. Bu gördüğünüz ışıl ışıl şık klavyenin teknik özellikleri kısmında bizleri neler karşılıyor? Oyun performans kısmında bizi mutlu edebiliyor mu? Gelin hızlı bir şekilde bunlardan bahsedeyim. Klavyeyi 3 farklı modda kullanabiliyoruz. Type-C kablolu şekilde, Bluetooth 5.1, 2.4 GHz'de de kablosuz bir şekilde kullanım sağlayabilirsiniz. 20 tane de RGB modu bulunuyor. Modlar arasında kolayca ekran sayesinde geçişler yapabilirsiniz. Parlaklık ayarlarını da ekran sayesinde düşürüp yükseltebilirsiniz. Kablosuz bir klavye olduğu için 2500 mAh bir batarya bulunuyor içerisinde. Beni yaklaşık 10 saatin üstünde götürdü ve şu an şarjını sizlerle birlikte canlı göstereyim. Buradan görebiliyor musunuz bilmiyorum ama ben tekrar göstereceğim arkadaşlar. Burada da arka kısmında da zaten modlar arasında geçiş yapabiliyorsunuz. Type-C yer girişi burada. USB dongle'ı da burada yer alıyor. Şu an boş bilgisayarda bağlı olduğu için. Yani ben bayağı bir kullanışlı buldum ve arkasındaki şu detaya bakar mısınız? İlk defa ben böyle bir klavyeyle karşı karşıya geliyorum ve malzeme kalitesi olarak da gerçekten başarılı buldum. ABS plastik olmasına rağmen yani kötülemiyorum açıkçası fakat güzel bir ABS plastik. Yani şuradaki markanın yazısı bayağı bir kaliteli ve %75 bir klavyeye rağmen küçük, minimal, tamamen oyunculara hitap edilmiş bir klavye olduğunu söylemek istiyorum ki Enter tuşuyla ESC tuşuna verdikleri renk de bayağı bir güzel olmuş. ABS plastik şeffaf bir ABS plastikten olduğu için mesela arkası da çok rahat bir şekilde gözüküyor. Yani masada durduğunda şık bir havalı mouse olduğunu söylemek istiyorum. Klavyede benim şaşırdığım, sizlerin de kesinlikle şaşıracağınız bir olaydan bahsedeceğim şimdi sizlere. Bakın, anlayacaksınız hemen. Klavyede yükseltme alçaltma topuğu yok. Bunun yerine şöyle silikon bir topuk kullanılmış. 4 tane ve hiçbir şekilde masaya iz yapmıyor, kaymıyor, etmiyor. Gayet başarılı bir topukçuk olmuş. Yani çok yükseltme yapamıyorsunuz. Eğer ki siz kullanıyorsanız bu yükseltme topuklarını bunda bir eksiklik olduğunu söyleyebilirim. Ben mesela normal klavye kullanımlarımda topukçukları kullanmıyorum. Tamamen düz bir şekilde kullanıyorum. Bilek desteği de kullanmıyorum. Aslında kullansak iyi diyebiliyorum ama bu klavyede bilek desteği de yok. Yükseltme topukçukları da yok. Bu bir eksi yönü gibi oldu. Yani ben öyle düşünüyorum. Sizler ne düşünüyorsunuz? Şimdiden yorum yapabilirsiniz. Çok uzun zamandır Silent Red switchler kullandığım için mavi switch'e geçtiğimde birazcık garipsedim. Yani sesi de özledim. Ses de biraz rahatsız etti. Fakat şöyle göstereyim. Bu bir mavi switch'li bir klavye arkadaşlar. Ama tuş seslerini zaten dinleteceğim sizlere. Şöyle canlı tekrar dinleteyim. Yani basım hissiyatı konusunda profil o kadar ince tabakadan oluşmuş ki çalışırken değiştirilebilir switch olmadığını belirtmişler. En azından verilerde o şekilde yazıyor. Benim için de sorun değil zaten. Değişeceğimi düşünmüyorum. Mavi switch ile kalabilir.
Klavyenin eksi yanlarından bahsetmek gerekirse yükselir alçalır bir topuğun olmaması benim açımdan eksi bir durum. Ayrıca OLED ekran sayesinde birçok ayarlamaları yapabiliyoruz. Dil ayarlamalarını yapıyoruz. İki farklı dilde geliyor, Çince ve İngilizce. Parlaklıkları ayarlayabiliyoruz. Modlar arasında geçiş yapabiliyoruz. Abi bir tek saati ayarlayamıyorum. Bilgisayardan driver'ını kurmayı denedim. Driver'ını da kuramadım. Belki yok, yeni çıktığı için bilmiyorum. Tam emin değilim. O yüzden driver'ından ayarlayamadım. Klavyeden de ayarlayamadım. Bir tek saat yanlış. Klavyenin yazılımını bulsaydım yazılımdan deneyecektim veya tekrar klavyeden deneyecektim ama klavye izin vermiyor. Yazılımında bulamadım. Ama bazı klavyelerde, bunu denemedim bu klavyede ama bazı klavyelerde, Çince ve İngilizce olan klavyelerde bilgisayar dili de önemli. Mesela benim bilgisayar dilim Türkçe olduğu için de saati doğru göstermiyor olabilir. Bu tamamen tahmin, denemedim ama bunda şu an aklıma geldiği için sizlere bahsetmek istiyorum. Genel olarak düşüncelerimden bahsetmek gerekirse fiyat performans konusunda fiyat performans segmentine giren bir klavyeden bahsediyoruz. Basım hissiyatı, switchler, ekranı olması, 20 farklı modu olması ben alınabilir bir klavye olduğunu düşünüyorum. Sizler de düşüncelerinizi yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Video hoşunuza gittiyse videoyu beğenip aşağıya düşüncelerinizi yazıp beni takip edebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşürüz.